Ниһаят яңа уку йылы башланды. Башкортстандың көньягында яткан Иян-Сура ере быелгы уку йылын зур күтәренкелек менән башлап ебәрде. Әйтерһең, зур байрам, хезмәтте байрамга әверелдерүе. Ай-һай еңел түгел. Уның өчен һәләт тә һәм талант та талап ителә. Күптән түгел генә райондың хакимият башлыгы итеп хайлап куелган Раил Салих улы Сарбаев менән мәгариф бүлеге мөдире Рауил Хибәт улы Кунакбаевтарның хезмәт һөҙөмтәләре. Заманса караш менән янып яшәүселәр. Ундагы укыту өчен якындан белергә теләп, Рауил Хибәт улы Кунакбаевка мөрәҗәгать итәбез. Безнең Иян-Сура районында 21 урта, 9 тулы булмаган һәм 38 башлангыч мәктәпләрдә бөтә 800 укучы, 5800 укучыга белем бирә. Балалар турында хәстәрлек район хакимиятенең һәм хужалыктарның төп бурычларының бере булып тора. Был бигрәк тә материал-техник базаны ныгытуда нык күрелә. Мәсәлән, быелгы уку елында гына 4 башлангыч мәктәп һәм 2 тулы булмаган урта мәктәпләрнең укучылары яңа биналарда укый башланылар. Шулай үткән уку елында безнең укучыларның 74 укучысы югары уку йортларына инеп студентлар булдылар һәм анда күбрәге техник һәм училищеләрдә укыйлар. Был күрсәткечләрнең балалар бакчасы менән башлангыч класслар һәм урта звено арасында бәйләнештең ныгуы, мәктәпләрдә һәм балалар бакчасында туган телгә ихтыяҗның нык күтәрелү аркасында нык күтәрелү менән аңлатырга мөмкин. Мен ашу әсә телен балаларга бәләкәйдән өйрәтү, балалар бакчасынан ук башлап өйрәтү, һеҙҙең Иян-Сурала күптән традициягә ингән күренеш бугай. Ысынлап та был күренеш күптән килә. Хәзерге вакытта бик күп балалар бакчасында тәрбияләү эшләре үзләренең туган телләрендә алып барыла. Директор булып Таһир Юсупов етәкләгән Муйнак урта мәктәбе үҙенсәлекле мәктәптәр исәбенә инә. Нәмәһе менән үҙенсәлекле һуң? Балаларга белемде предметтар аша гына түгел, сәнгать дөньяһы, спорт дөньяһы аша аткарыла. Был алым уку-укыту эшендә үзенең һөҙөмтәһен бик яхшы бирә. Тәрбия һәм укыту хеҙмәтендә туган ил, туган як тарихын, халык педагогикаһын өйрәнелеп, уңышлы файдаланыла. Иян-Сура районының Муйнак урта мәктәбендә әсә телен өйрәнеү башҡорт теле уҡытыусыһы Фирдәүес Рәшит ҡыҙы Идрисова тарафынан нисек атҡарылыуына иғтибар итәйек. Өйҙә һеҙ үҙегеҙҙең Муйнак ауылының барлыҡҡа килеү тарихы менән танышып килегеҙ, өйрәнеп килегеҙ, уларҙан һорашып яҙып алығыҙ тигән инем. Кемдәр эшләнеләр өйҙә? Әйҙәгеҙ. Муйнак батырға сапҡан ебәрә. Ул унда мин һиңә йөҙләп һалдатым менән ҡунаҡҡа барам, тип яҙа һәм ҡултамғаһын ҡуя. Шулай итеп, Әхмәр Муйнак батырҙы ғына түгел, бала-сағаларҙы, бөтә әйләүҙе, һалдаттарҙы әсергә, бөтә байлығын ҡулға төшөргә уйлаған була. Һиҙгер Муйнак Әхмәрҙең хәйләһен бик аңлап ала. Муйнак батыр йәйләүҙәгеләрҙең барыһын да йыйып ала. Уларҙың араһында 12 ҡарт бабай, ҡалғандары бөтәһе лә ҡыҙҙар да, әбейҙәр ҙә, бала-сағалар. Уларҙың батыр уларға эштең ҡайышын аңлатып биргән. Нимә эшләргә? Муйнактың улдары был ваҡытта өйҙә булмай. Улар дошманға ҡаршы һуғышҡа киткән булалар. Нимәлер эшләргә? Әхмәрҙең һалдаттарын һөйләшелгән көндә ҡаршы алырға кәрәк. Бына һөйләшелгән көн килеп бөткән, Муйнак батырҙың улдары һаман юҡ та юҡ. Шул ваҡыт батыр йәйләүҙәгеләрҙе булғанынса ҡоралландырып юлға сыға. Әхмәрҙең хәйләһен аңлаған Муйнак батыр юлда иптәштәренә былай тип өйрәтә. Әхмәр батыр минең менән килеп иҫәнләшкәндә, «Әһә, Муйнак ҡарт, эләктеңме?» тип әйтер. Һеҙ шул ваҡытта һеҙ ике яҡтан килеп, ике яҡ ҡабырғаһына һөңгө менән сәсеп, һауаға күтәрерһегеҙ. Муйнак батыр еңеп йәйләүгә әйләнеп ҡайта. Бер-ике көндән өйөр-өйөр малдар ҡыуып, батырҙың улдары ла ҡайта. Атаһы улдарына булған хәлде, ҡулға төшкән ҡоралдарҙы күрһәтә. Улдары атаһының эшен хуплап еткермәйҙәр. Хөкүмәт ғәскәренә ҡаршы сыҡмаҫ кәрәк ине, атай. Беҙҙең уларға ҡаршы торорға көс юҡ, тиҙәр.
Үзе хатамды үзем төзәтәм тиеп, Мыйнак батыр Казанга юллана. Губернаторга барып, Әхмәр батырды һалдаттарын тармар итеү һәм зинһар өсөн балаларына тимәскә үзе гаепле булуын аңлата. Губернатор үзе гаебен таныган Мыйнак батыр менән бик оҙаҡ һөйләшеп ултыра, уның аҡыллығына хайран ҡала һәм уға старшина чины биреп, ҡулына ука тоттороп ҡайтарып ебәрә. Ҡайтҡас ҙур туй үткәрелә. Мыйнак батыр үҙ кешеләрен айырым ауылдарға бүлеп, йылға буйҙарына ултыртып ҡуя. Ауылдарына иң мул һыулы йылға буйына ултырырға ҡуша. Шулай итеп, улдары ла Мыйнак батыр Өҫкәлек йылғаһы буйына урынлашҡандар ти. Бик һәйбәт уҡыусылар, өйгә эшкә бик һәйбәтләп әҙерләнеп килгәнһегеҙ. Тыуған ауылығыҙҙың тарихы менән бына шулай һәйбәтләп ҡыҙыҡһыныуығыҙға мин бик шатмын, рәхмәт, балалар. Бына һеҙ белдегеҙ, риүәйәттән сығып, Мыйнак батырҙың Танһыҡ хужа, Рәйем хужа, Әбдел хужа исемле улдары булған. Бөгөнгө көнгә әйләнеп ҡайтайыҡ, уҡыусылар. Һеҙҙең арала бар Рәйем хужиндар, Әбдел хужиндар, Танһыҡ хужиндар. Тимәк, Мыйнак батырҙың улдары булған һеҙҙең кемдәрегеҙ? Ҡартайҙарығыҙ, шулай бит. Риүәйәттәге батыр килендәр Айсыуаҡ менән Нурҡыя, ул һеҙҙең өләсәйҙәрегеҙ, ҡарсәйҙәрегеҙ. Бына ниндәй батыр булғандар, уҡыусылар. Һеҙ ҙә уларға оҡшап, уларҙың юлын дауам итергә тейешһегеҙ. Хәҙер, уҡыусылар, бөгөнгө көнгә әйләнеп ҡайтайыҡ. Хәҙер беҙҙең ерҙә Мыйнак батырҙың ейән-ейәнсәрҙәре йәшәй. Бөгөнгө көнгә бер әйләнеп ҡараһа, Мыйнак батыр нимә әйтер ине икән, уҡыусылар? Моғайын үҙенең балалары менән ғорурлана алыр ине, ауылдаштары менән ғорурлана алыр ине. Мин һеҙгә миҫал итеп, уҡыусылар, беҙҙең ауылдан сыҡҡан күренекле кешеләрҙең бер нисәүһе тураһында ғына әйтеп китмәксемен. Өҫкәлек һандуғасы исемен алған, беҙҙең ауылдан сыҡҡан Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған артисы Мәғфирә Ғәлиеваны беләһегеҙ. Бөгөн өлкән йәштә булыуына ҡарамаҫтан, пенсияла булыуына ҡарамаҫтан, ул һаман да актив эшләй, уҡыусылар. Йәштәрҙе йыр сирҙәренә өйрәтә. Икенсе артисыбыҙ өҫкәлек һыуын эсеп үҫкән Рәсем Ҡарабулатов тураһында ла әйтеп китмәксемен, уҡыусылар. Ана ул мин стен газетаһын һеҙгә сығарып ҡуйғанмын. Тимәк, ул да һеҙҙең кеүек урамда ялан аяҡ йүгереп, өҫкәлектә һыу инеп үҫкән егет. Бөгөнгө көндә уны йәштәр генә түгел, ололар да яратып тыңлайҙар, ихтирам итәләр. Тәбиғәткә күҙ һалайыҡ, уҡыусылар. Беҙҙең тәбиғәт шул тиклем гүзәл, шул тиклем матур. Уның уртаһында үҫеп, талантлы булмау мөмкин түгел. Мин һеҙгә тағы ла үҙемдең ҡәйнешем Хаммат Исмәғилев тураһында һөйләргә теләйем. Һеҙ уны беләһегеҙ. Бына шулай беҙҙең яҡташыбыҙ булған Мәхмүт Һибәттең «Биллығылыс» тигән китабын күргәнегеҙ ҙә, уҡығанығыҙ ҙа бар, моғайын. Уҡынығыҙмы? Мин бик һәйбәт, уҡыусылар, бик һәйбәт. Тимәк, бына был китапты яҙған Мәхмүт Уразаев, Мәхмүт Һибәт, уның һүрәттәрен эшләгән беҙҙең ауылдашыбыҙ Хаммат Исмәғилев. Бына һүрәттәрен һеҙ абайлап ҡарағанһығыҙҙыр, моғайын. Ундағы һүрәттәр, ундағы малайҙар, балалар, беҙҙең ауыл малайҙарына оҡшап торған һымаҡ. Шулай уҡыусылар, Хамматтың беҙгә бүләк иткән һүрәтен дә алып килдем һеҙгә күрһәтергә. Русса яҙылған серебристая тишина. Үҙебеҙсә әйләндерһәк, нимә була инде ул? Көмөш тынлыҡ. Көмөш тынлыҡ. Бөгөн уҡыусылар, беҙ һеҙ менән бик ҡыҙыҡлы тема өйрәнә башлайбыҙ. Бына һеҙ миңә бөгөн риүәйәт һөйләп ишеттерҙегеҙ. Риүәйәттең йөкмәткеһен һеҙ һөйләмдәр ярҙамында еткерҙегеҙ, шулай бит? Һөйләмдәр, тимәк, нимәләрҙән тора һеҙ беләһегеҙ? Һүҙ бәйләнештәрҙән. Әйе. Һүҙ бәйләнештәр үҙҙәре нимәләрҙән тора икән? Ниндәй юлдар менән яһалалар икән? Шуның тураһында беләсәкбеҙ бөгөн, уҡыусылар. Һүҙ бәйләнештәр 2, 3 һәм иң күбендә 4 һүҙҙән тора, уҡыусылар. 2 юл менән яһала ул һүҙ бәйләнештәр. Ҡарайбыҙ, мин һеҙгә схема әҙерләп килдем. Теҙеү юлы, беренсе юл. Эйәртеү юлы, икенсе юл.
Kimden tanıdık kuşağı bulga hekele? Kimden isimine bulga hekele? Kimden uldarı bulga hekele? Birev gına kaldı. Kim sıra? Eydeyin. Buna hüylem varlıkka keldi olurlar. Häzir eydeyin hüylemdi okuyun. Kim okur iştirer? Eydeyin etmez. Muyna, Hatım, Abdülkurşa, Reykurşa, Tanrıkurşa, isimli uldarı bulgan. Buna hüdye hüylem okurlar. Oşu hüylemden hüdye Hüd beylenişler tabi qaytarır. Teyze yolundan barlıkka kelgen, erti yolundan barlıkka kelgen hüd beylenişlerde okumay gerek. Yani kim? Emine. Abdülkurşa, Reykurşa, Tanrıkurşa. Bu neydi hüd beyleniş? Bu Neydi yolundan barlıkka kelgen? Dedem yolundan barlıkka kelgen. Nisip beylengen. Ular bir-birine intonatsiya yardımında beylenip kelgen. İkinci hüylemdi okuyun. Ağıl, ergenen, gülünen, üskerlik, menen, engesi, yılaları ağlar. Buna yatkı ağladı hüylem. Hüd beylenişlerde kavaldırmışlar. Güzel. Ağıl, ergenen, ağam. Bunda ağam ve döküt, yerisi hüd, ağıl, ergenen. Qaydan qaralar. Rahmet okuslar. Birinci bağanalar, teyze yolundan barlıkka kelgen hüd beylenişler diyorlar ekleri. İkinci bağanalar, ertinde hüd beylenişler diyorlar ekleri. Kader bir yedi sıgar bağana başına kadar teyzelik terminen şulay mı? Hem ben oğa hüd beylenişler birer okusar, men hüd beylenişler okuyayım. Hep ol Tuğa getirip yapılmaktan mümkün değil kalmasa olar batırışa. Ne için? Ben ol gedekten temani nisip özleştiriwen Kadir ana şu dörek edip işleyken demek ol bağananın başına menip gitti hem buletti aldı degen diyor. Kim sığa? Gedekten bulga zahit eydi. Bağrı, derdi, surtan. Orğundun şeşerehi. Tekşirek, bağananın başına bir izah etmeni bir de aldı mıken yok mıken? Derdi, bağırı, sultan. Nesin birincisi bağanağa yazdın? Sen ki bol hüdler hem halık bile, dedelek bile hem bir kırav ayağı. Bek heybet. Arkadan. Arağından şeşerehi. Sen ki bol hüdler berberine boyanıp bile bereyken sana. Bek heybet. Atay hem esey. Bunlar da Nesin bağanağa yazdın? sen ki bol hüdler bir kırav ayağı bula hem terkalısı yardımında beylenip bile. Demek beygiler bugün bağana başına zahitmeni bitti mi? Evet. Bek heybet. Beygi. Taptağa sıra iki okusu. İki güne minut vakit başlanıp ormancılardan
Әйдәгез тикшерәйек, кай команда күп мөхит йыйыр икән. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Беренче команда 10 очко йыйган. Икенче команданы карайык. Мал исем, урман исем, ас, кылым һәм сифат. Урал исем, ат, сифат һәм сифат. Ар исем, ара исем, урам исем, рам исем, ам исем, уран, кылым һәм улук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Бүгін дәрістә оқушылар бәлетеңнен туған жеребез, туған тиягебез, Картай өләсәйләребез турасында һүз алып бардык. Киләһе бернисә елдан һуң кызлар һеҙҙең турала ла шулай ғорурланып һөйләргә яҙһын. Бәйгеле еңеүсе командаға уҡыусылар бөгөн беҙҙән бүләк командаға бүләк һеҙҙең яратҡан йырығыҙ башҡорт телендә һөйләшәм. Муйнак урта мәктәбендә туган тел дәресе бына шулай үҙенсәлекле үтә. Башҡорт халыҡ шағиры Раул Бикбаевтың шиғри юлдары хәтергә килә. Туған илем, тәрән-тәрәндәрҙән атлып сыға аҡыл шишмәләр. Ошо шишмәләрҙән бер ятып эс, кәрәк түгел башҡа шифалар. Башҡортостан, таштар сәскә ата таңғы елдәреңдең наҙынан. Күгеңдәге һанһыҙ йондоҙ кеүек ҡатламдары тулы хазина. Халҡыбыҙҙың рухи хазиналары кәмемәһен өсөн тәрбиә һәм уҡытыу эше Йәнсура районында иң төп, иң мөһим мәсьәләләрҙең береһе булып һанала. Уларҙың кәрәкле һәм изге эштәрендә уңыштар ғына юлдаш булһын.